Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde buidbar, 6 tarík Ogost, 8 mac, 2025. Aijja Arkanor kessú gorónor bútoror hóbor loi házir óiyi. Arkanor gorónor ei terrorist zalem Mog ókkole kessú ziyán Mondu, ziyán ekkuwe tai, kessú ekkuwe nai, kessú ekkuwe toum, kessú cuaija, héçe kessú tará ekkuwe ŋaár modé kessú mocora goijjé. Ziín ei zalem terrorist kessú dhoóñr dhoóñr Mog ókkole kessú Ruáingga Musolman loiyóre kessú Arkanor mazé asé de añctho zat, kessú Samma, kessú Kui, kessú Murum, kessú ei, kessú añára Ruáingga koum loiyóre kessú ítara kessú Arkanoré zibá añára Arkanoré kessú 20 bosóror bútore, 20 bosóror bútore añára óde Singapur zendilla héndilla añára torki goijjúm decóre, eén hoiyóre kessú ei terrorist tarár ziín mitingor modé házir óiye tará kessú pablik ókkolóre kessú héndilla information diyé diyó asé. Toi zibá Arkan Rohingya Salvation Army zibá asé, ibáre onorá zodi ibáre support no goríba, ar ibáre onorá modot no goríba, onorá zodi ibá zodi eçé farar modé aiyér dói tákile, sórasóri añára ere hóbor diba. Onorá zodi hóbor no dódde tákile, añára zodi ítara aiccé dé thaimor modé zodi añára zodi dekí dói tákile, onorár uore bicí musibotor hálotor modé din ókkol guzara foribó de, eén hoiyóre kessú tará Ruáingga koumoré kessú information diyé diyó asé. Ar hítara hoódde zibá onorá ARSA asé, Arkan Rohingya Salvation Army asé, añára taráre honó dhorai de no, tará añáráre dhoraidde. Hítara eén hoódde Ruáingga koumoré asé. Ar hás gorí báiyain, Arkan Rohingya Salvation Army, iín óilde bagor boi. Ek bag zaibói, arek bag uçíbo. Buijjó né mor báiyain? Híine ei terrorist zalem iínoré dóri dóri, mari mari, kuñri félai félai tará dahát de asé sára duniyait de. Hítara honódin Arkan Rohingya Salvation Armyre héngori dahái faijjé de nái. Onóre héndilla gorí dahái faijjé de óile onorá comment box or modé añáráre zanaiyóre aiyó. Tará Arkan Rohingya Salvation Army zibá asé, ibá sára duniyaire dahát de. Faik mare, faik mariyóre, zibá mare ibá behar no zade, héen hoó. Allaye toufik diye, tará mehénnotor zoriya héddur kamiyabi zai faijje. Hé terrorist zalem Buddhist kessú ítara hoór buli añára Rohingya, Arkan Rohingya Salvation Army no dó fúni, e hanor baire. Tó mor báiyain, tó Arkanor modé ziyán Hoiyasiri 2024 salor modé 600 zon maincóre ei terrorist zalem Mog ókkole drone loi hámla goríyore kessú 600 zon maincóre duniyattú nasúnafut gorí félai de. Yíano kessú Facebook page or mazé Rohingya koum ókkole lekaleki goródde asé. Aijja nizor decóttu buli ar de asé gorí faitto né. Añára Rohingya mackor de asé bon gorí, Bangla mackor de asé gola diyóre keéngorér. Yían de tuáñra zano, héçiyar hál haliyót. Eén asanor sáte de asé tók faiyóre de asé nizor decólla zodi tuáñra moulovi sáb ókkole ham nogoillé, murubbi ókkole ham nogoillé, hé? Hon farattú, tuáñrar farattú honnúa bidec asé, honnúa foicá ola asé, honnúa de asé jahator laikká, honnúa foicár laikká, honnúa hon torikar laikká, tuáñra de asé moulovi sáb ókkole tuáñra borat gorí gorí zaga ba zaga de félo. Zattú foicá asé, talla de asé foicá estemal goró, tattú ze jahat goríbar lage, tará jahator manúic jahator mazé de félo. Bangladecór mazé za farar manúic hé farar de asé, moulovi sáb ókkole endilla zodi dawot dito buli, añára hono party goríbolla uçí de no to. Hono party nai, kessú nai, añárattú decót za foribó de hát goríbolla. Bára yíanle goró. Tuáñttú falana party goi za forer, dosana party goi za forer, íbar nam goi za forer. Ó farar manúic, farar murubbi ókkol aiyó. Añára mocowara hát gorí, añárar farattú hodún jahat goríbolla hodún nela farir sá, hodún za forer, keén keén gorá forer. Mocowara híyan goró. Hono partir uzu, hono manúic de asé tuáñrare elzam lagai no farer to. Añára decót za forer de jahat goríbolla. Moulovi sáb ókkole biyasara yían goró ya. Duniyar uzu ar hoto, hoto saáite aiba. Dehón no ni, Tunki na Tanki na Lese Linga. Baade Lezauddin na ki gorér, ki no gorér. Ama biyakkulla ókkol, bút magite aiyédde bóle, bút do bóle tarare. Ki goijjé de ya, bút faiyé ki goijjé de? Hé? Ei kessú ham no dir. Ze farar moulovi ókkol hé farar mazé de asé, tuáñra bút besana gorí jahatolla de asé. Azadilor sáte hono dorbor sára tuáñra de asé, hono ekkán partir uzu thelaiyo no foribán, hono ekká party goráiyo no foribán. Ze farar manúic hé farar mazé kuitta zogói, añárattú decót za foredde, hono party za no forer. Añárattú decót mazé jahat goitte za foredde. Decór bútore zibá lottó híbar fúañti zaiyaré, ze ham goré tar fúañti zaiyaré, jahat goró, Mog Bormare loron. Añárattú hono party nai, eçé kessú nai. Arkanor mazé ze zaiyaré jahat gorér, hítarar fúañti zaiyaré, ze sáat der hítarar fúañti zaiyaré jahat gorón. Tui zaibi né, tuiyó zai. Mosjid yían loiyaré tuáñra biyasana goró, tuáñra honikka tao, toómot lagai no faribó to. Hone toómot lagaibó de tuáñre?